Je jora bui chakri ni bagwi khabrwma somoi chakri manphuru ang 2 bosor khai yakarwi phaio. Tamoni bagwi? Dophani bagwi, dophani sarthe. Omo wngkha number one ani background. Chakri yakarwi phaio ang. Chakri sanwi phaiya, yakarwi phaiya se. A jora 2009-10 o 9000, sorry, 11,000 beton mano. Boni pore ani buma bupha kwnwi no chakri. O kok rang sana tongmai kintu tini ma sasinai se. Ani buma headmistress. 60 theke 70,000 beton mano hai se tini ni date o. Bwsala ang masa no hai se, khoroksa no hai se. Ani bahanokjwk masa tongo. Bo America, US o tong tabuk. Bini beton wngya phano 6-7 lakh wngna hai se. Ani bahanokjwk masa tongo, khoroksa no. US o tongo, America o tongo. Otro elakani America o tongnai kwrwi na kebo 6-7 lakh beton bini si maso. Ani bumani 60-70,000 beton. Headmistress tabuk chakri khai tongo. Ani babu bo headmaster no tabuk retired wngkha. Bini bo 60-70,000 beton tongo na, ang khoroksa no bini bwsala si. Chini rubber bagan 1600 khan buphang tongo si. 1600 khan. Lake tongo. Kheto 16 kani tongo, 16 kani. Khoroksa to America tongo. Chini family 16 kani buino joto baga rwjak yang yang. Chwng mai chasni sai chabai hai si. Ekbar mai mankha hwnkha khe 4 bosor, 5 bosor chai phano pairi maya. Hatai 52 kanini upor tongo se ani. O kok rok ang tini tamsa yok yangwi ma samani se do. Sanani muchungmani hai se. Hinkhe hisab khai naikha hwnkhe ang chakri yakarwi rwmani pore bo dophani bagwi tabuk je samung tang tongmani chini family income wngya phano tabuk ani bahanokjwkni sohor hisab khai hwnkhe 10 lakh kasa kasi 10 lakh maso chini family income tongo. Tarporeo dophani samung khaithani ang tani nok borokno tang sanliya. Tarporo dophani bagwi samung khaithani thangnani, himnani, phainani, ani bwsa bwtwino naikani khaiwi chini khorcha thang hai se. Jemon swkango ang sakha je ani nijoswo rang saptao ang MLA buya, montri buya, MDC buya. Kaisa jinis muitu narwk de ang MLA, MDC, montri ya. Ani thani kuno post and position kwrwi. Tarporo ang mohai khaino thangnai 19 bosor nijeni rang baino ang dophani bagwi samung khaio. Thangnai 19 years Tipraland hinwi poster banner thepano ang sapok rw ani rang bai. Nokni rubber rok phalwi nai. Ang no Tipra Mothani, oh, sorry, IPFT rokni flag rok sapok rw hai se, youth IPFT ni flag rok. Nijeni rang baino, ani nijeni gari baino. O 2009 ni simi no, chini nogo gari agini simi no tongo se, ani para borok no swngwi se. Chini para area ni borok no swngkha khe joto sai mano se. Agini simi chini nogo o gari tong se, o 2006-7 ni simi no, 5-6 ni simi no. Ani nijeni gari nono ang khungsa sogri khip kaisi. IPFT khai pro. Khungnwi, khungtam sogri kaisi. Tinta gari ang paio swlai kha IPFT khai pro 2009 ni simi 2016, 17, 18 jora. Tinta gari. Alto duita, ei, amo khungsa, van khungsa. Omoni pore Tipra Motha phaiwi Bubagra bai tini loge rwkha. Loge rwmani pore kwbangma somoyo kwbangma loans rok manhar kaisi. Ani maso tabuk komse kom rang loan rwthai 1.5 lokho. Maso 1.5 lokho rang ang loan subaisi. O loan kintu ang o dophani bagwi samung khai hinwi bibinno somoi mana khaisi. Even ang case kwlai phuru rogo, bibinno somoi case kwlai phuru rogo rang mana harkha. Yang yang. 1.5 lokho taka tabuk ang loan suwi ma tongo. Abo tabukni simi sumani hai se thangnai 4 bosor romwi nai ang 1.5 lokho taka loan suwi se. 4 bosor, 2019 ni simi no. O, 2020 ni simi, 19 20 ni simi. 4 bosor romwi sui tongnai si, tabok khe subai nai khai si. Hingkhe omo hai khainai ang nokni rang puisa khoros khai swbai se ang himwi tongnai si. Hingkhe omo background ang ma samani karon wngkha, onek ano phokir omo hin sao. Ar tei kaisa kok, o swkang ang berai photo post khai rwmano bwswk khe hamya hamya sitra salai kha ani family bai. Ani family no twinai ang o 2012-13 ni simi no ang bosoro dui tin bar ang berai hai si. Ani Facebook background thang nai de norok nugan hai si. Ani Facebook background thang nai de 2009-10 ni simi scroll khai de. O 2009-10 ni simi ani family no twinai, nok borok no twinai ang guri hai si. Ar ang saichung bo guri hai si. Hingke taklai ba ani bwsajwk porikha paima pore ang borokno berai rinai hinwi kok rwjak ba. O 3-4 mas swkang kok rwjak ba ang ma berai rwi si. Omo tabuk ni hai si tini ma berai hai si ang David Murasing Phokir tini si berai mano o kok hai si. O swkango Facebook ang post rwmani hingke ani chwrai no berai rwmano hinwi rubber phalmani, rubber sheet phalmani aswk se rang tongma se aswk se paithang se hwnwi ma sama se. Bwrwino ma chuba-o hwnwi somoyo hwnkhe tarporo baksa chubachu san hor tongo hwnkhe ba o chubachu sanwi nai rwi maya hwnkhe baksa bwkha dukhu nangjak jolejak aboni bagwi ma sama se si. Hwnkhe mohai khainai ang tei ani kwbangma side business tongo tang saliya. Mohai khainai ang nini agini simino berai hai si. Ani Facebook o thangnai di 2009-10 rokni simi ani o beraijak kwma nungnai hai si. Haro hai belai kheno warama sinjak bai kirima sinjak. Haro hai danak sinak mangpili kasabaikha social media o mokol baithang eba kok baithang danak sinak mangpili. Hingke tei tabukni boksano puilano mangpili nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mangpili bo phayungno. Hingke tei tabukni boksong tinini mangpili wngkha omo se. Haino hai thangnai salo chini Sir David Murasing belai kheno chini tei Tiprasa lukurok bai eba bahai neta montri rok bai belai kheno obo hai Tiprasa rokni luku rokni rang obo hai khe chubachu san sanwi belai kheno obo hai khe family o obo hai khe tongthok chathok khe bwsa bwtwi rokno berai rwo hinwi nai eba obo hai khe lukurokni rang aswk chubama tamo khlai hinwi obo hai belai kheno kok silchamungni bisingtwi. Tini salo belai kheno chini Sir David Murasing jolijak eba obo hai belai kheno kok phirokha. Tamoni ulo obo hai khe bini family o se obo hai khe rang puisani bagwi obab kwrwi hinwi eba obo hai cha se chabaiya hinwi nai. Tamoni ulo obo hai khe chini Sir David Murasing ni monthly o se obo hai khe 10 lakh taka rang phaio hinwi nai kubui kokno sawi khwnarikha. Tamoni ulo obo hai khe bini ma phasong joto se chakri khlai baio eba obo hai khe mas mas o 60-70 hajar eba obo hai bini mwnaisong 6-7 lakh rok obo hai khe manwi tongo. Tobo khe bini family rang se monthly o 10 lakh se obo hai khe phaio hinwi naibo kubui kokno sawi khwnarikha. Tamoni ulo obo hai khe thangnai salo chini tei naithok Tiprasa lukurokni rangno chawi obo hai khe belai kheno bwsa bwtwino twiwi obo hai khe beraiwi tongo hinwi naibo kok kengmano tini tini salo bo belai kheno kok ma phirokha. Hingke tei tabukni boksano mangpili nugwi bo buji manwi tongna. Tei aboni yagulo chini Sir David Murasing sawi khwnarikha. Tamoni ulo obo hai khe bini tei jaga jomi bo aswkno kwbang eba obo hai kheto bo 16 kani tongo hinwi nai eba obo hai rubber bo kaijak 16so buphang tongo hinwi nai bo kok baithang sawi khwnarikha. Tei aboni yagulo bo hapung hatai bo 52 kani de bwswk bo tongo hinwi bo sawi khwnarikha. Hingke tei tabukni boksano mangpili nugwi bo buji manwi tongna. Phai hingke tei tabukni boksong chwng bisi kok sayawi tini salo chini Sir David Murasing thangnai salo chini tei Tiprasa lukurok bo obo hai khe bikhari eba obo hai Tiprasa lukurokni rang chubachu rang baino obo hai khe beraiwi tongthok chathogwi tongo hinwi hinjakmani yagulo abono tini tini salo bo tamni kok phirokha eba bo hai khe reply rikha abono tini chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hingke tei tabukni boksano kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Logwi rwmani pore kwbangma somoyo kwbangma loans rok man har kaisi. Ani maso tabuk komse kom rang loan rwthai 1.5 lokho. Maso 1.5 lokho rang ang loan subai si. O loan kintu ang o dophani bagwi samung khai bibinno somoi mana kaisi. Even ang case kwlai phuru rogo, bibinno somoi case kwlai phuru rogo rang mana harkha. Yang yang 1.5 lokho taka tabuk ang loan suwi ma tongo. Abo tabukni simi sumani hai si thangnai 4 bosor romwi nai ang 1.5 lokho taka loan suwi si. 4 bosor 2019 ni simi no. O 2020 ni simi, 19-20 ni simi. 4 bosor romwi sui tongnai si, tabuk khe subai nai khai si. Hingkhe omo hai khainai ang nokni rang puisa khoros khai swbai se ang himwi tongnai si. Hingkhe omo background ang ma samani karon wngkha, onek ano phokir omo hin sao. Ar tei kaisa kok, o swkang ang berai photo post khai rwmano bwswk khe hamya hamya sitra salaikha ani family bai. Ani family no twinai ang o 2012-13 ni simi no ang bosoro dui tin bar ang berai hai si. Ani Facebook background thang nai de norok nugan hai si. Ani Facebook background thang nai de 2009-10 ni simi scroll khai de. O 2009-10 ni simi ani family no twinai, nok borok no twinai ang guri hai si. Ar ang saichung bo guri hai si. Hingke taklai ba ani bwsajwk porikha paima pore ang borokno berai rinai hinwi kok rwjak ba. O 3-4 mas swkang kok rwjak ba ang ma berai rwi si. Omo tabuk ni hai si tini ma berai hai si ang David Murasing phokir tini si berai mano o kok hai si. O swkango Facebook ang post rwmani hingke ani chwrai no berai rwmano hinwi rubber phalmani, rubber sheet phalmani aswk se rang tongma se aswk se paithang se hwnwi ma sama se. Bwrwino ma chuba-o hwnwi somoyo hwnkhe tarporo baksa chubachu san hor tongo hwnkhe ba o chubachu sanwi nai rwi maya hwnkhe baksa bwkha dukhu nangjak jolejak aboni bagwi ma sama se si. Hwnkhe mohai khainai ang tei ani kwbangma side business tongo tang saliya. Mohai khainai ang nini agini simino berai hai si. Ani Facebook o thangnai de 2009-10 rokni simino ani o beraijak tongma nungnai hai si. Je beraina bagwi nai aswk phokiri hai si. Aboni pore hai phano tabuk je phaimani hwnkhe tobo beraina sida se wngsokya. Oroni bo Bodoland Territorial Council ni borom gwnang Hagrama Mohilary borok election jitimani o jaga o oath taking ceremony bo phaidi hinwi ringjakmani bagwi ma phaimani si. Hinkhe borok phaidi hinwi saka hinkhe ba borok tongnani chanani phaidi hinwi borok saka hinkhe ba ma phaikha bihik bwsano twi ma phaikha hai si kisa advance phaikha ta. Aswk se salsa salnwi swkang. Hingke omorno somtwi khe kok sa khe belai bwkha chikonai se, belai lachima swngjai se. A borok rok lachina phano nangai se. Thik ase baksa fake account khuloknai IT cell twi khaika BJP rok. Kintu bono logo logo baksa soi soi tonghai se. Belai lachima swngjai se omo proshno khaimani se. Bui invite khaina harma jaga phaibar no samtwi khe norok sao. Lachiya de ba bui sorom, bui si respect ri khai tong hai se. Ang himwi thang hini borok bwswk khe chuba kha. Buru rok. Ar plus, Bubagra bai Hagrama Mohilary no, Hagrama Mohilary ni bagwi campaign khaina bagwi puila ang kok salai rio phone bai, ani mobile bai. Yang Custom Basumatary bai ang malai laini, aboni photo bo tong hai si, 5-6 mas swkang. Ang bagwi borok hamjagwi phaidi hinwi ano ringo. Maharaja bo borokni bagwi campaign khaina thangkha ba. Ang no puila Maharaja bai bono kok salai rio hai si. O campaign khainani swkang. Ang bagwi borok hamjagwi ang himwi thangma rok hwnkhe ani friends bo tong khe, friends circle tong borok rengkha. Phaikha. Ang himwi thangwi pha manliya, baksa borokni moto khe ang nokni phano se nokhar manliya amo hai. Number one. Hingke obo David Murasing no nosto khaina bagwi, David Murasing no hamya swnamna bagwi narrative kaisa swnamjagwi tongo. Ar tei kaisa kok. Tini bo sanai, khwna bo sanai, soni bo sanai. Bubagra no Tipra Motha tongwi no Tiprasa ni against o, Tiprasa ni against o tei Tipra Motha nosto khaina bagwi kwbangma borok tongo. Tarpore Bubagra sojjo khai tongo, bo sio. Norok bo sini bai si. O borok ni kok bai ta thang di hinwi ang tini bo sao, khwna bo sao, soni bo sao bai si. Ar baksa borok Bubagra no jara dukarnai rok, Tiprasa no jara dukarnai rok, borok hamwi ta manthok, abo tini bo sanai, khwna bo sanai, soni bo sanai. Tamo khe ang kuno borok ni bumung nawi nai, o phona borok ta hamlang si thung, o phona borok ni bihik bwsa hai hinwi ang kuno jaga sama kwrwi si. Khoroksa borok saka je bini bihik bwsani bumungwi saka, bini bumungwi saka, bini bumungwi kuno jaga ang bumung nama kwrwi, bini bihik bwsani mungwi kuno jaga nama kwrwi, bo political placement mayani bagwi bwkha khamjagwi tabuk kubuni jaga political placement nawi nai, bini career sajokna bagwi nai, ano jodi attack khainani proyojon kwlainai khaimani hwnkhe thik ase ang manwi nao hai se. Khaiya, ang hini hai se. Kintu ang omo norok nai nai di, ar a bekti no bo sadi je bo jaga bini bumung nawi nai, bini bihik bwsani mung nawi nai, bini bihik bwsa ta hamang tong hinwi ang saka, amoni proof rwdi, ang ani sompottini 50%, tini live o sao, ani sompottini 50%, bo to rang puisa kwrwini bagwi se dophano hamjak maliya bwle, ani sompottini 50% bono bagwi rinai, jodi bo proman rwi mankha khe bini bumungwi tei bini bihik bwsani bumungwi ang kuno jaga samani tongkha khe phunugwi ma rwnai se proman soi se. Ang kuno jaga amswk khe niche o girinai mo sama kwrwi se. Tei kaisa kok saka jang, ar baksa borok saka je bo bai bektigoto kuno sotruta kwrwi, bo bai kuno lenden se kwrwi se. Bo bo district tongkha, ang biyang district tongkha, kuno lenden kwrwi. Borong sa ang kisu din age Hollywood Chakma, borok mwnang Hollywood Chakma no ang call khaima saka je, he, phona bekti amtwi khe kha dukho nangjak tongo, amtwi amtwi sai tongo, bono kisa nailai di, bono manage khai mana rwk lainai, hoito rang puisa kwrwi wngwi mano hai se, kha khamwi mano hai se. Swngwi nai di bono call khainai Hollywood Chakma no ang o kok saka de saya. Paul Dangsu no ang ma saka MLA no. Bo bahai khe amtwi rong tongkha do, kisa bujogra di norok. Amtwi khe wnglaima to chaya bwle, boni bo to omo tong. Bini bagwi ma wansuk lainai. Hai ni saka. Khud Maharaja no ang saka, Bubagra no saka, Bubagra no bisas khai khe norok swng di hai se. Bubagra no saka na, bo bo onek kosto khai kha. Bini bagwi bo chwng ma nailainai, ma wansuk lainai. Kisa bwkha afsus wngjak tong. Hoito rang puisa kwrwi na. Ang sajak. Bubagra no saka, "Nwng boni bagwi kaham samani se naidi, bol nini bagwi kaham ya sani." Uskango Bubagra no sawi se. Omo hai je ang ma samani tini, omo hai je torko bitorko ma khailaimani. Borok no belai lab lasima sengsa. Aro omo hai khe salaimani dophani bai kuno phaida se kwrwi hai se. Kuno phaida kwrwi. Tamo khe bwkhao kisa dukhu nango ba, amtwi rok khe sajak wngkha ba. Ang ma sasinai se, bumung kai se sa wngkha khe. Ang to bini bumung kai kuno jaga sama kwrwi se. Phunuk di, proman hai se phunuk di. Tongkha khe. 1 second ni phano proman tongkha kisa phunuk di se bini bumung nawi je ang samani, bini bihik bwsani bumung nawi samani. Kintu Tiprasa rok no duka rwui thangnai rok, Bubagra no duka rwnai rok ta hamwi manthwng. O kok tang sana no odhikar tongo democracy o. O kok tang sao. Kintu bektigoto babe ang bini bumung nawi sao hwnmani obole belai khe onnai tei oporadh. Jodio bo bini rajnitik tini ni date o slamna bagwi ani bumungni sahara nawi nai ano hamya sakha khe se bo mileage manai hinwi samani hwnkha khe thik ase, ashirbad khaio nwng to phano hamwi chawi ma tongthung. Ar tei kaisa lukurokno proshno khaio, Bubagrano hamjago, dophano hamjago hinwi sao ang, rang puisani lub kwrwi hinwi. Are rang puisani lub se kwrwi hwnkha khe nwng tangwi rajniti khai tongba hwnkha khe, rajniti se ta khaisidi ta hwnkha khe, Tipra Motha o simi se Tiprasani bagwi, jatini bagwi hinwi khai tongo. Hwnkhe oro se wngjakliya hwnkha khe kubuni National Party je dopha, je dophani birudde se khai tongo, je dol Tiprasani birudde se protekta somoyo agat khai tongo. O dolo habwi khe nwng jati dophani bagwi samung tang manai? Maya. Hwnkhe boiba nwng rang lub wngwi thangkha hinwi bwlai nwng rang se lub kwrwi khe tei tamni khai tong ba oro le? Omo ang swngma kok ya, bui swngma kok se. Aro kok rok sab saglak kamung. Jukti torko joto nini tongwi se. Haino kokno sakhe wngya se. Hwnkhe tei kaisa kok. Statement rwdi, statement rwdi sao Delhi thangmani. Statement ang already rijak. Delhi songnani ek sapta swkang nang statement rijak. Screenshot so joto rwbaijak. Last ni ek sapta ni rijak liya. A statement rwmani no kwbangma borok je soi soi chubachu khainai rok ano aroni 30% borok no call khai mana khaika je omono please withdraw khaidi, delete khaidi hinwi nai. Chubaya rokni kok bai ya je soi soi ano chuba hornai. Ar je soi soi ang bai loge rwinai himnai, Bwrwi rok, buma rok, sikla rok, borok sai mano bwswk khe kosto khaikha, struggle khaikha se. Jara Shillong o loge rwnai, Guwahati loge rwnai, sajra song borok sai mano. Orni Bru rok sai mano. Assam ni borok rok sai mano. David Murasing no hamya chaya proman khaiwi norni tamo phaida wngnai, tamo proman khaina nai norok? Thik ase, David Murasing batpar hamya chaya wngkha hai se. Ano hamya chaya swnamwi riman baile tamo profit wngnai dophani bagwi? Already ang statement rwi paijak ekbar. Hingkhe a statement 24 ghonta ang narwkjak hai se, kintu kwbangma borok rok objection rwkha je soi soi jara chuba hornai rok delete khaidi hinwi nai, karon omo reveal khaima chaya hinwi nai. Hingkhe last ni ek sapta ni rwjak ya hai se. Hingkhe je rwnai rok se borok se ta rwdi hinwi mana khai, hingkhe bai khe rwmanai ba. Ophano se ang already rwjak hai se. Kwbangma fake account khulogwi ni narrative rw. Ano hamya proman khai tam manai. Tiprasa ni tam phaida wngnai do sadi. Do David Murasing hamliya, David Murasing choba khai tongmani choba khailiya, nogo achugwi tongkha ta. Hingkhe nogo achugwi David Murasing Tiprasa ni bagwi kok thaisa thaini samani, Tiprasa ni bagwi kisa misa choba khaimani. David Murasing choba khailiya do nogo achugwi paikha. Hingkhe norokni tam phaida wngkha do? Ang achugwi paila tam lab wngnai norokni, jara no hamya sanai rokni? Tiprasa ni tam lab wngnai abo sadai si do, ang dophani samung tangliya hingkhe. Ang dophani bagwi, are norok choba khailiya achugwi tongkhe ba achugwi tong hin sao je achugwi tongnai rokno. Je choba khainai bono khe bo choba khaima chaya ko hai wngya ko hinwi hamya salaio. Ang achugwi paikhe tam lab wngnai Tiprasa rokni? Ang dophani bagwi do choba khailiya ta. Rajnitik tani mojburi ya. Ani family chalokna bagwi ang rajniti khaina nangnai hai kok ya si. 19 bosor omo hai khe nang choba khai phai si. Ang khe 19 bosor Tiprasa ni bagwi je choba khai phaimani ang khe MLA MDC de wngkha ba, montri de wngkha ba. Even thangnai 2021 ni election o bisas khai khe swngdi, borom gwnang CM Purno Chandra Jamatia no thangwi swngdi, Maharaja no thangwi swngdi, ano saka safe seat o bachadi hinwi. Ang saka sobse seat hamya Mirza Kathalia ono bachardi hinwi. Maharaja no ang khud sawai si. Mirza Kathalia o sobse kubuni dopha wanjwi kwbang, thuruk kwbang. O jaga no bachardi sobse seat hamya o. 2023 ni Bidhan Sabha o thangwi kiphil nai di si. Je somoyo bui MLA ticket ni bagwi Rajbari o gari gari buri buri khe thanglai tongnai si. Seat maya ni bagwi kaka koko wnglai tongo, khopong lailai tongo. Ang to Rajbari tongya, Maharaja saka nono bo bacharnai. Ang saka na ang bachaliya, je kaham kaham rok bacha bai grasno, je kwrwng kwrwng rok hinwi. Ang phaio, ang Facebook live o khai sawai si. Thangwi naidi, 2023 ni Bidhan Sabha ni somoyo election ni 10 din swkang, 15 din swkang, ang nije khud bachai sao je Facebook live o sahos khai phai sao je, na ang seat tit nangya, ang kuno election o bataiya taklai, jara kaham rokno bono sujug rwgra di hinwi nai rwi rohoro. Thangwi naidi background. Ar ang IPFT yakarmani, masaya manungya sujug manya hinwi yakar ya si. Je somoi ang IPFT yakaro, aphuru ang youth IPFT ni president. Post position manya ni bagwi ya. BJP bai alliance khai hinwi se kuno demand kaham kwrwi ni swkang ni alliance khainani kok salai hinwi se chajak ya hinwi se nongkhor bai se. Hai phano ulo wansugwi babai no CPM no apatoto norgra no hinwi no tongkha somoyo National Party o. Kintu sorkar phaima pore se ang yakarwi rwbai si. Ang abo post position sujug subida nangya hinwi. Bui khe to tongkhamo. Ang to kuno kebo bai somosya kwrwi. Kintu bubagra jokhon jatini bagwi ang soi soi khe bo khainai, Tiprasa ni bagwi khainai saphuru ang bono loge rwphi si. Ani gari bari rwui nai si. Ani nijeni gari khungsa Tipra Mothani bagwi sok rwjagwi si. O 2020 ni simi no bubagrani loge. Ani a gari no ulo buino ri horkha khoroksano. Ani nijeni gari bai si. Ha? Ano sawi tongo, ang saya chupchap tongkha hwnkhe khe joto kisa ano hinwi nai mane mondir ni gonta hai togwi thanglai sinai hai da. Abel Hindi bai sana kok ya. Omo Tiprasa bai Tiprasa ni bisingni somoisa se. Chini Tiprasa no ma bujokmani se. Hindi bai sana kok ya se mo. Hindi bai sana nangkha khe Tiprasa ni demand no tubuna bai kendro sorkar no effect khaina phuru se. Ani background ang kisa dress sitra hamya khe normally khe tong hwnkhe ano khe phokir hinwi uansuk kai se. Ani background se siga ba. Ani elaka thang swngdai se, ani para o thang swngdai se. Ani background bahai. Dophani bagwi ang samung khai tongmani tabuk jora kichu ang manwi khaiya khaisi. Mebar Kumar sir, ani nogo thangnai 1 bosor swkang. Bo saka pa nini joto kisu se fulfill sompoti tongo, joto kisu background tongo. Bo ma saka, ang phunuk ya bole swap khaiya se. Thangnai bo bai 10-12 bosor, 15 bosor no singlaimani, kintu swap khaiya ban babo thang bo saimani se. Ha? To yok yangwi ma sama chai se. Tei tam saka, Tipra Motha BJP bai alliance tangwi kakya, kaknai, Tipra Motha BJP bai alliance kaknai. Tipra Motha BJP bai alliance kaknai. Kintu kaknani phano ekbar jehetu kok rwjak, Kendro sorkar ekbar jehetu kok rwjak, borok kok rwui se chwng borok bai alliance o thango. Phatsa khe to tak kagwi miya, kintu kakna swkang bono chap srishti to ma khaigrwnai. O chap srishti khainani samung khai tongnai se. Mo kaknani lamao no chwng thangwi tongo. Bwskang ADC nirbachon o chwng BJP chini demand rwya. Borok bai ekok chwng bas bachaya, alada se bachanai. Tipra Motha IPFT chwng thansa mangnai. Dophano hamjak hwnkha khe dophani sarthe joto regional parties thansa mangnai. Seat kom kwbang hinwi salai lab kwrwi. Chwng thansa mangnai. Tiprasani bagwi joto Tiprasani sarthe joto uansuk kha hwnkhe. Naidi Bodoland no. Ar plus pura North East tabuk thansa wngna bagwi chwng samung tanglai tongo. Chini youths, youngster no chwng front o ma tubunai. Kaham kaham kwrwng sinai nungnai chwrai rokno. Chini James song tongo, chini Suraj song tongo, chini YTF ni Suraj energetic, James energetic. Tei chini Prosmit song tongo. Ma khe tei tong hai se. Chini kwbangma upcoming chini leaders tei tong hai se, bumung joto nang sana thangliya se. Are wansa rok hamya saka saka abono ang dukhu nangya. Nijini Tiprasa bai khe sabal khaiba. Ang no sabal uttor rini tam manai. Delhi him thangmani bahai khe dati sok bai ti sok si 63 din bahai khe dati sok. Hai norok no proman rwkha hwnkha khe norok Tiprasa ni mukti rwi manai. Delhi thangwi tangwi kono maya, zero for zero. Ang khe saka da ba Delhi thangwi ang tabuk tubu sinang swkang sajak hai se. Ang chukya phano kendro no pressure na bagwi ani je phare twi ang khaiya nai se. Joton khairi tam twi khe. Nge nogo asugwi ma tongnai kun khaiya khe. Norok bai hinwi bwsa sunam mansuk asuk asuk kun maya tangwi ani asugwi tong hinwi. Tamo onoson tong hinwi hinwi bwsa norok ba. Tamo bwsa gada kok ba. Murkho hai kok. Himta teisa himlainai. Norok referee bwla na. Teisa himlainai camera sagini norok gari kakai nailai tongdi. Bahai khe him bahai khe thang. Tamkhe norok ekdom thik khe thas khe khaiya khe norok dabi ri risinai da. Norok da dabi rinai ba. Norok referee da khela da manjak. Wngkhe khela de manjak kha ba, norok referee je norok nai thik khe hwnkhe, thik tongo, takla prize risinai, ta khe hai risinai hima hai. Borok kaham khe front no ta phai bo front no. Hai borok kaham khe front no ma phaini tamo je joto borok kaham, joto youngsters, Suraj song hai nini, James song hai borok no se teibo front no tisanai hini ang uansugwi ma tonglai si. Borok kaham no front no ta tu. Borok hamya batpar gunda no simi de phrono ma tubnai. Rang chakrak rokno da. Tam kok sa. Phrono tubnai. Suraj song hai, James song hai, Prosmit song hai, Holid song hai. Bisra Munjo Buddha song hai samung tangnai. Tangwi bono phrono tubiya tongnai ba. Sabromo Dhananjay Choto song tongo, samung tang tongo chwrai twi. Tangwi bono phrono tubiya khanai. Ma tubnai phrono. Karon chwng o muhurte o situation o chwng tabuk rajniti khaikha hwnkhe Tiprasani sarthe simi chwng khainani dorkar, development ni sarthe ya. ADC bai kuno din kuno kalo development khai manya. ADC ni thani enough power se kwrwi hai se. Sudu matra ni bo post and position hold ma khailai mani hwnkhe movement no romwi narwkna bagwi, borok no romwi narwkna bagwi se chwng post and position hold khainani dorkar. Ar a post and position hold khaibo kebo jodi daitto ni misuse jodi kisa phano khai tongkha khe, abono bo ma uansuk lainai. Ar abono uansugwi tongo bubagra. Kintu logo logo to khaimaya. Baskor, debate show, Tiprasa Tiprasa debate show khai tam manai ba. Ar debate show 75 bosor romwi chwng debate show khaili tong Tiprasa Tiprasa. Narendra Modi bai debate show khai ridi. Bo bai debate show khaimaya khe Tiprasa Tiprasa debate show khai wala le tam manai. Tam manai hino. Tini ang oro kok saima tongma se onorthok. Kintu ano leng rwo, ano baidho khai, mojbur khai kok sanani bagwi. Khusi? Tiprasa Tiprasa debate khai kun lab kwrwi. Tiprasa bai Tiprasa debate khaima bai bo hamya, bo kaham hini proman khailai kuno phaida kwrwi si. Tiprasani bagwi David Murasing jeswk proyojon, o ano hamya sanaini bo amswkno proyojon. Tiprasani bagwi David Murasing jeswk proyojon, David Murasingno naisirwi tongnai rwno bo aswkno proyojon. Ano naisirwnai, ano hamya sanai, joto thansa wngwi choba khaima hwnkhe se Tiprasani manthaino mannai. Amoni bagwi ang sao, takhukrok, norokni bumung khoi ang kuno din kebono ang saya khoisi. Norok se ani bumung khoinai direct ano attack khaiwi si. Haiphano norokno ang kobogo, phaidi dophano hamjak kha khe kha kiphildi. Kha kiphilini bubagrano tei Tiprasani sarthe loge rwlainai. Chwng kha koilaimani tamno tei le kha koiba? Tamno tei kha koi do sala? Tiprasani manthai mayani de kha koi? Naki Tiprasani dabi mayani bagwi kha koi? Ang le bubagrano waisa kha koio, andolon ma khaini, movement ma khaiya rokni. Abo ba okra ba tongra khudi. Bibhinno policy tongo, aboni bagwi mana ma khaiya se. Tamoni bagwi bad bagwi kha koi? Post position mayani bagwi? Chairman norjakna bagwi? Ang zonal chairman nije khud resign rinai Delhi himwi thango. Zonal chairman ang nije khud resign ri thang paio. Baksa khe yakar mas mujak ya. Yakar din jagwi pas ma yakar ma bagwi se. O bubagra yakar din jak hwnkhe se. Ar post position khe baper sompotti de ba chiro jibon ni bagwi dara aswk ma tong sini wansuk ma kho ba. Yakar na soya baksa khe, waisa ma kha mana bagwi. Ang yakar rep lang kun saya bla. Ulta bubagrano force khaio. Swngdi. Chini CM Purno Chandra Jamatia no force khaio, ani dakti notification kok rwsdi hinwi, ano soklai rwsdi hinwi zonal chairman ni. He? Baksa khe soklai jana kirima se thwina nai hamya salai. Tamni bagwi kha koilaiba? Tini Tipra Motha jara yakar thanai tamni bagwi kha koi? Poriskar sana thangkhe kisu borok simi rang chai tongo, ang ma chaya. Omo no somosya. Norok to dophani bagwi ya bwle. Bo rang chai tongkha ang ma chaliya. Bo moncho ma asukha ang moncho ma asukliya. Bo corruption khaima tongo ang corruption ma khaiya. Bo post position man tongo ang maya. Omoni bagwi yakar bwle norok ba. Omo srai srai nukjagwi tong bwle. Nwng bo ADC election o ticket mano, ang ba thangnai no manjak. Ang thangnai ticket bo manjak, buino bo ticket rwjagwi se kwbangma borokno phona bona borok kaham no rwdi hinwi nai. O 2015 o bo manjak Sukla Charan ticket rwo 2015 o. Tam ticket kisa ni bagwi da khai tong mansukba. Ticket mana bagwi da Delhi jora himwi thang. Ticket mana bagwi da guli chana bagwi thang. Nono bwkha se sitrai si. Thik ase, ano ticket ni bagwi hinwi nai hamya sai proman khaima kata. Tam lab Upendra Reang nini. Tiprasa ni tam phaida dosa dai si. Ano hamya sai rima hwnkhe bo bekti ni phaida wngnai, bo dol ni phaida wngnai, ar aro Tiprasa ni tam phaida tong tong nwng reply ridi tabuk. Or nwng to comment rwkha. Reply ridi. Nini kok mote nang swngkha ta bahai phaida wngnai do sadi hai si. Tiprasa mai tam phaida tong do sadi hai si o jaga o nwng hai khe samani bo. Kwrwi na bwle hingsa naisre mani othoba party naisigwi ma samani obo sina bwle. Omo Tiprasa ni tongmung. Upendra babu. Omo hai khe nwng samani Tiprasani dophano, chobano kebengmani, omo hai khe hamya salaimani, nini bwsa, nini bwsa bwrwi tongkha, hanok bwrwi tongkha, wanjwi bai romphre phro, nwng aphro, o borokno David Murasing biyang thangkhe ma rwtuknai si. Tiprasa rok biyang thangkhe nwng ma rwtuknai. Je somoi nini rubber tan phaijaknai, nijini jagao rubber kaimani rubber tan phaijak aphro o borokno ma rwtuknai nwng hamya samani hai si. O a borok rok phaiglak hai si. Kok saglak nini bagwi. Nwng je tongmani ha-o, nini bwsa bwtwi bongso, o ha jekhon buini dopha bai sekjaknai aphro o borokno muitu mannai hai si. Tei de kebo ditiyo achaiglak hai si. Ar o borokno bo tini norok ses khai khibkha hwnkhe, sab kok sanai norokni bagwi. Bangladesh o Tiprasa rok daily tanjagwi tongo, romphre-jagwi tongo, bwsaini bwskang bihikno romphre gai si. Sabo kok sanai tong siba. Sabo kok samanai tong. Kok sanai keb kwrwi. Tam lab nai sadai si. Ang je mokol bai thang nukmala tei kunu ya. Norok rang machayani, post position malayani bagwino omo hai khe kok banglai tei kunu hai si. Tei kunu ya. Amano bole somosya. Are lachidi norok. Lachidi. Jati dophani sarthe, jati dophani bagwi hai hinwi sao, practical o khaidi si. Ar bui practical o khaimano norok kebeng si. Ano Facebook hamya sanai rang sakata, ani bumui hamya khainai sanai rang. Ani nok nukhung soksom chabaiya nungbaiya. Family kaisa cholna bagwi hwnkhe ang desh bidesh guri tongmani si rajniti khaiyawi nai si. Rajniti khainai, rajniti khoros khai se ang guri tongmano. Rajniti khai ang teibo nogo time rwi mano, family time rwi mano. Tobo ang khai tongo. Ang chakri yakarwi phaio. Thangnai 19 bosor dophani sarthenai nirolos samung tangwi tongo. Para poster thepna theke suru khe nije poster sabor nije flex namrinai Tipraland hinwi chirigwi phaio. Jelo habo hamya hinjagwi tongo, sojjo khai tongo. Je dophani bagwi samung khai tongo, a dopha baini return o hamya hinjagwi bo sojjo khai khwktwi monogwi nai nijini rang puisa khoros khai choba khai tongo. Tam mankha ba do sala ano, ang tam mankha. Agartala ni Delhi himwi thangmani kendro sorkar no khunju khwnarno bo swbano ang chaithok kha, manthung maya thung. Onek kisu ang khai chesta khai tongo. Kintu ano hamya sanai norok tam khai kha. Facebook o live phainai ano hamya sana badai, Facebook o comment rwna badai norok tamo khai kha, dophani bai tamo contribution khai kha. Nijini family, nijini poribar no future o banchukna bagwi norok tamo dopha o contribution tong. Je bekti ni family no ang attack khai hinwi saka, je bekti no ang attack khai hinwi bini bumung nao hinwi saka, bini bumung tang kundin naya. Kintu boni le tamo contribution tong sa dei si. Bo boro jaga tamo khaikha phunugwi sa dei si. Facebook live khaimani.